Arangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingahapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mentras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Karon,
sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Buisit nga babae niya eh. Basta gani wala na sa kwarta. Bawa mo ni dayo ng batasan niya. Katigulang na pro kasuplada pagyapon. Ay, sige yan na bugas pinggan. Ano Buisit. sudlan na, Choy? Ba, may tao sa akong likod. Ba. Kalma, Tyo. Basi makibot karon niyang kamot ko ka makablit kong gatilyo sa armas ko. Kaya sino ka mo ha? Anong kinahanglan ninyo sa akon? Layo lang tingog mo, Uy, Choy Mable. kilala mo ako? Subong, oo. Kilala ko na ikaw. Kay naatubang ko na ikaw sa personal. Anong kinahanglan ninyo, ha? Basi kung nasalaan ninyo ako, basi ka plano ka mga kawatan kami. Huwag ka mo isang kuhaon sa akon. Ni wala gani kami bisan sudan ng disubog. Kilala mo ko, Cho? Himutari sa umayong itsura ko. Hindi ta kakilala. Butigon ka, oh. Nilapasurveillance mo ko o hindi mo ko kilala? Anika. Ba? Hindi. Ikaw ini, Jack. Kilala mo gali ako. Ano, Cho man? Ikaw gibulay ni Jack. Pareho lang trabaho ta. Pero ambot kung makasarang ka pa. Gulang ka na gali. Ugaling ang birador, hindi maghatag sang tsansa. Hindi gin magkumpiyansa. Kay bisan may edad na. May asim pa. Jack. May luyag lang kuklaron sa imo, Tyo. Para hindi ka mabulayan sa pagpangita sa akon, ako na lang ang nagkanto sa imo. Jack. Sige, Bugoy. Ubdi sa sagwa para makasugilanon kami sa Mayo. Ate, Jack. Dali ka, Tyo. May dala ko din nga pusas. Gintigaan na ako ginasimo. Agoy! Inayan lang kagasakit. Agay. Nga nagbinong ka na daw, tapos ka na lamon? Asawa mo? Jack. Sabta. Natuon karon ka lang sulod sa kwarto. Ate, tapusan lang na hugas pinggan. Pag-ipos na. Kag magtulog tunayon. Himusa ang kinanaan mo, ha? Basi hindi naman karon maagwanta ang dumog sa mga ilaga sa kinanaan mo kay wala mahugasan. Gani. Tulog na to. Yes, sir. Na-receive ko na, sir. Pero wala ko pang mabasa. Ha? Oo. Basahon ko karon. Yes, sir. Matawag lang ako dira sa imo. Sige, sir. Bye. May insugit naman sa ako sa sir. Ayos lang. Nasiguro ko, sa pilakadlaw, mabatong ideya, kag si Amable. May pa, basahan ko na. Wala na ko sang iban nga diskarte sa kabuhi ko, Jack. Hindi naman ako makasarang mag-ubra. Gani, amo na lang baligya impormasyon para makakwarta. Bisan ginagmay lang. Pareho kita nga birador, Cho Mable. Gani kabisado ko ang ugali mo. Jack, Gabisan patsyon, hindi gid magkanta.
Jack, laos na ako. Hindi na parehas ang unang kadako sa kurason ko. May edad na ako. Nagaliwat di man ang tao basta may edad na, Jack. Abi mo, Choy, hindi na ko gani ang mag-istorya sa imo. Patyon ta na lang karekta. Ugaling daluoy ako sa imo. Kag isa pa, luyag ko may baluan ang matuod nga kabangdanan. Hindi bang kita atrasuhay? Wala ko siyang nahimo nga sala sa imo. Wala ko sa natandaan nga nakita ay kita. Pero kung basi ko may atraso ako sa imo nga wala ko makahibulo, pues, sugiri ako. Mamati ako sa imo, Chok. Jack, wala ka sang atraso sa akon. Kagang batuod, subong talang kagani nakita subong talang nakita sa personal. Litrato mo lang yung nakita ko. Kagngalan mo lang abi ang kilala ko. Kay sikat katama sa unang amay mo si Valentin. Si Valentin Panega. Kilala mo galing amay ko? Oo, Jack, kilala ko gid siya. Kag ikaw kilala ko man ikaw sang maglupok ang ngalan mo sang una sa underworld. Pero ang matuod, subong ko lang ikaw nakita. Subong ko lang ikaw nakilala. Amoy nang matuod, Jack. Nagadugay kita, Choy. Kanugos ang tsimpo. Sugirin ako para makapauli naman kami. Ano ang tuyo mo? Nga ginapasurveillance mo ako. Jack, mapati ka man o kung mapati ka man o kung hindi sa isugid ko, Jack. Ara na lang na essay mo ang pagbana-bana. Ang matuod, ginbayaran la ko para pangitaon ka kag monitoron. Sino nagbayad sa imo? Sino ang nagsugo kang nagbayad sa imo, Jo Amable? Demonyo lang ang panawag sa iya. Amoy nang matuod, Jack. Magpatikat ko tali sa akon. Hindi ko matuod kilalang matuod niya nga ngalan. Demonyo? Oo, Jack. Pero huwag ko magani siya makita. May tao lang siya nga ginasugo para kuntakon ako kag mangayos ang impormasyon para sa imo. Kung anong yarason nga luyag ka niya makita, wala ko makaibalo sina. Wala matuod, Jack. Ginahimutaran mo gid ako, Jack. Nagabutig ka, Jo Amable. Ginilis mong safety sang armas mo, Jack. Jack, anong buhaton mo sa akon? Hindi, Jack! Hindi! Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Hindi ako pagpatyan, Jack. Wala ka sang ginansyaon kung patyon mo ako. Matuod din na, Jack. Hindi akong kontra mo. Mani-mani lang lakat ko, Jack. Nagakabuhi ako sa impormasyon nga ibaligya ko. Kung may kwarta, may impormasyon. Abo bala. Kag anong ginansahon ko kung buhiyon ko ikaw? Impormasyon, Jack. Kung impormasyon, ano man nga klase sang impormasyon, ang luyag mong may balan, mabuligan ko ikaw. Basta bayaran mo ako. Animal. Animal, nawungpila ka manggali. Pigado ko to. Nakita nyo man sigurong sitwasyon ko iyas ang pangabuhi ko dire sa akong panibalay. Sinungalan ni Demonyo. Si Ninyo, Jack. Ninyo Demonyo. Ha? Ari. Ari, kwarta. Ibutang ko sa lamisa. Harap. Kadamol si Jack, ha? Sinusin ninyo, Demonyo. Kag anong rason nga luyag niya ako nga makita? Ninyo Gomez ang matuod niya ang ngalan. May front siya nga negosyo, Jack. Ang kuwan ang matuod sindikato siya. Droga ang mga transaksyon niya. Pero pagpang-kidnap kag hold up na amo nang ginaintrahan niya. Gali. Oo, Jack. Hinablo siya ni Madam. Ang kontra mo nga kaaway mo sang una, Jack. Ha? Maghalong ka sa iya, Jack. Handom kag dumot kag niya nga patyon. Oo. Di ko siya sarang makita. Wala siya address diri subong. Isa lang ka lugar niyang natultulan ko. Ang iya opisina sa Ungka. Birsubong hindi ko na siya makontak. Natingalagan niya ako eh. Madalom siya, Jack. Mabunday sa tong karon. Baskog ang grupo niya. Hindi ka magatag sang kumpiyansa sa iya. Magluwas sa tao maging sugog mo nga panilagan ako. May iban pa ba lang nakatultul sang lugar ko? May isa pa akong kakilala dito. Pero hindi ko man siya makontak. Pero nasugid ko na kay ninyong ngalan. Kag kung halimbawa matras ako sang ginsugo niya sa akon, nasiguro ko na siya gid lang magita sang ideya nga makontak ang kilala ko dito. Amo na. Sa subong amulanan ng nahibalan ko, Jack. Ang parte sa pagkatao ni Ninyo, Demonyo. Kag siguro, dira na kilang kutob ang nahibaluan ko parte kay Ninyo, Demonyo. Kag kung patyon mo giban ako, mayo lang ako sa imo. Hindi na pabawi ang kwarta nga ginatag mo sa akon para may magamit man ang asawa ko kung wala na ako. Ha? Bisan na mo siya nakataliwis ang sungad sa asawa ko, Jack, pero palangga ko na siya.
Gani din na pagpawiya. Para bisan paano, may pasalamatan man ako sa imo kung wala na ako. Jack, Irigalo ko sa imong kabuhi mo, amable. Jack, Pero pihuan lang nga wala ka na sang tikang himuon nga makabalahin sa akon. Jack, Kay kung mahibalaan ko gani, sa madason naton nga bagitahi, hindi na kita magsugilanon pa. Jack. Nahangpan mo na ang buod ko silingon. Oo. Ha, amable? Oo, Jack, oo, Jack. Salamat. Salamat ka sa imo, Jack. Salamat. Sige, malakat na kami. Buhay! Kuha ang pusas, Bugoy. Malakat na kita. Oh, Jack. Ano to? Amable? Amable na ano ka? Nagaano ka na diraman? Wala ka na nagatingog, ah? Wala ka pa makatapos? Ay, hala, wala siya nagasabat? Oh, anay ka, magwa ko. Kasi kung nagwa naman siya, nagwa siya sa balay, buong tunto niya, ho? Oh, basi natakan sa bakba ko. Magwa ko diri sa kwarto. Kantuan ko siya. Di inayahan siya man. Basi ko na. Ara siya. Nagahigda sa salog. Wala pa niya mahimos ang yakinanan, ho? Ano ka? Kantuan ko siya. Mable! Hoy! Naano ka, lalaki? Bangon na, dable! Sagad kay mo da yahigda man? Ano yun? Kwarta man ining sa ibabaw sang lamesa, ho? Ho kadamol? Libuhon? Ay, Diyos ko, kwarta gidya? Anay kablaki kuhaon ko. Basi kung ginabutig ka lang ko sang tunto niya, kagasang panulo ko, ho? Ay, apa? Kwarta gid? Bus kadamo, ho? Kita mo gid lang katuntos ang lalaki nga ini ay? Wow! Ha! May kwarta man gali siya? Ay, ano ni nga dramang iyaman? Wow! Siyado ka naging kamaro, ha? Wow! Hoy, bangon da! Bangon da! Saylo to sa sunod sang kwarto, ay? Amable! Hoy, bugtaw! Naano ka man? Eh, nagano kayo mo yaman? Dali na! Saylo na to sa sunod! Ikaw karon ay katunto sa imo karon, ah! Wala ka mo makapauli kagabi, Jack. Wala, sir. Dito kami nagtulog sa amigo na mo sa Santa Barbara. Amo pala. Jack, ari nang ginahulat ta. Ano yun, sir? May order na, Jack. Pwede na hampakon sa Major Belpes. Ano? Oh, Jack. May clearance na. Projecon na si Belpes. Tumbahon natin siya, Jack! Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen. Mga ka-aksyon, madako sa nagpalaylay na pamaagi at uprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19. Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon, padayon Aksyon radyo. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay.